أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، ويكافئ مزيده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وقال الله تعالى في كتابه الكريم، وبقوله يهتدي المهتدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. وقال الله أيضا، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله أيضا، فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. صدق الله العظيم وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin wal hadirat, jamaah wirid Masjid Al Ihsan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, teristimewa buat adik-adik kami, mahasiswi, mahasiswa, mahasiswa ndak nampak dah. Jadi, mahasiswi, kalau di Transad, mahasiswa, mahasiswi kuliah kerja nyata. Cuma siko dek ndak ado nan mahasiswa, mahasiswi aja lah sabuik. Bapak, kaum muslimin, kaum muslimat, hadirin wal hadirat, insya Allah calon-calon penghuni surga nantinya. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano pada malam yang sangat berbahagia ini, tepatnya kita berada pada malam yang mulia, yaitunya malam Jumat. Kita masih diberikan oleh Allah nikmat sehat lahir dan batin, nikmat kuat jiwa dan raga, nikmat sempat untuk beribadah, dan nikmat-nikmat lainnya yang tidak bisa kita hitung dengan angka. Tetapi hanya kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mensyukuri dan kita memanfaatkan apa yang Allah beri itu. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Selanjutnya, salawat beriringan salam kita sampaikan buat arwah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah wirid yang berbahagia, apa yang awak bicarakan pada malam ini, judul pengajian awak atau tema kaji kita adalah orang-orang yang menyesal di akhirat. Orang-orang yang menyesal di akhirat. Dulu sampai kini ada peribahasa indah. Bila ini diamalkan, bila ini dipahami, bila ini dimaklumi, maka tidak ada orang yang akan susah. Tidak ada orang yang menderita dan tidak ada orang yang akan masuk neraka. Apo peribahasa itu? Sesal dahulu pendapatan. Sesal kemudian tiada berguna. Sesal dahulu apo, Buya? Kalau ndak den samayang, kalau ndak ka masojik, kalau ndak ngaji, ndak sodokan sebagainya, maka otomatis masuak naraka. Cun dituju untuak kahidupan dunia. Kalau ndak den bakojo, kalau ndak bausaho, kalau tidak berbuat, masa tua akan menderita. Kalau awak tengok, maaf, pi di Betok Tongah ko ndak banyak doh saparonyo. Ndak banyak doh saparonyo. Kalau awak tengoklah generasi awak kini, yang umur 20 ka bawah, tamasuak umur 20 ka ateh, maka sekian tahun ka depan akan banyaklah penyesalan. Nyo apo? Umur kini, tanago sadang bagak, pikiran sadang rancak, kok dibawo olahraga memang sadang elok, tapi abilah hanyo sekedar untuak duduak bajam-jam, pogang handphone, litak makan nasi amak. Begitu disuruah dek amak bakojo, mokak-mokak, pulang malam, jam bapo lolok? Kalau lolok jam 2 umpamonyo atau jam 3, ado nan kan jago jam 6 subuah? Jam bapo jago? Nah, lolok jam 2, jago lolok jam 2. Ndak perlu jago, ndak jago sorang ajo nyo. Kini bisa makan buliah, amak ado, ayah ado. Kini masih bisa lah jadi gelanter. Eh, abe gelanternyo? Ndak. Gelandangan terhormat. Mano gelandang terhormat, Buya? Ditengok gaya mak. Obuak o basikek. Sapatu bakilek. Dompet dah manjongkek. Longan baju balipek. Baun dah mamikek. Tapi, ndak no pitih dalam kocek. Iyo tak iyo, asalkan bangkek, jadi gelanter. Mak. Iti bali okok, Mak. Ka ayah tolong mintak deh. Deh pun ndak. Ben pitih ya, hantam angga nyo. Pitih alun dapek hantam lah buliah. Di saat amak masih ado, ayah masih ado, oke. Tapi lah mati sok. Dah. Mangoke. Oh, bakojo. Lah ndak biaso bakojo, lah nak pe ka dariak banyak acek. Nak main bola, lari lambek. Nak main voli, awak pendek. Nak pai cari lauak, ikan ngenek-ngenek. Nak pai manabeh, gigik dek acek. Iyo tak iyo? Ada cari jalpin. Apo jalpin? Jalan pintas. Asa nan di muko awak, awak punyo. Urang mananam ah, awak ambiak. Urang mancai ah, awak mambuah. Aduh, kami tu lah ponek lo, uwo dah malunguang karah-karah. Aduh, lo kawan tukang jua lah. Uwo dah ndak lah diambiak dah, lah diimbau tukang bali karah-karah dah, bakojo lo uwo cako ka lakang umah. Panyapik karah-karah, alhamdulillah. Tingga putan ajo leh. Ya, bahasanya berbeda. Di saat hari ini mereka tidak menyesal, maka besok akan terjadi penyesalan. Mako, urang yang kan menyesal nanti di akhirat, siapa? Jan kan urang masuak narako leh, Pak. Jan kan masuak narako leh, Bu. Urang masuak sarugo. Manyasal je lah. Ado lah masuak sarugo nyasal. Ha. Awal, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Lah masuak ka sarugo, lah tinggal dalam sarugo, lah nikmat unsur di dalam sarugo. Manyasal je leh. Siapo nan manyasal tu? Urang nan manyasal di tingkatan ah. Inyo tinggal di bawah, mandang ka ateh. Mak, cubo ka situ tu kan. Ya Allah, lai buliah kami ka ateh, ah? Ndak bisa. Amalan kalian ndak cukuik doh. Kurang inek. Tapi minta Buya, "Ya Allah, baliaklah kami ka dunia liak. Nak buliah kami beramal sabagai syarat." Tapi apo boleh buat? Urang dalam sarugo ajo manyosal. Apo lai? Siapo yang dalam narako, masuak narako manyesal, Buya? Orang yang menyesal nanti pada hari kiamat, yang pertama, orang-orang yang kaya. Urang kayo. Urang kayo mano, Buya? Orang yang kaya, yang hartanya hanya dipersiapkan untuk urusan dunia. Bezo urang kayo jo musikin masuak sarugo dah, bapo bezo? 500 tahun. Lah lanyah dek musikin dalam sarugo lah. Baa urang kayo cako masuak? Basuo toke sawit, lambek tibo mah, Pak. Gara-gara timbangan sawit, potong 7 kilo tawi, kapado lah susuik karanjang ado 7 kilo jo. Tapaso baco nan punyo sawit dah sodok. Mak. Nah, lah bapunyo nimbang sawit urang. Ah, pokok. Contoh kanyo. Pokok tu bau, bau karanjang 7 kilo. Kini karanjang lah tarere-rere. Ah, tarere-rere-nyo. Lah aurak-aurak, lah patah-patah. Dipotong jo deh. 7 kilo. Besok, ah, tunggulah urang nan bakicuah dalam timbangan cako. Mak. Bapo banyak inyo mamboli sawit urang. Kulak kamudiak, kulak kamudiak. Besok ditunggu lah dang eh. Yang kaduo, apo lai, Buya? Urang yang manyesal, apo kayo beza, Buya? Orang kaya menyesal, besok di akhirat sodo betong balako. Dapek di mano? Babalanjo ka mano? Dapatnya bagaimana? Pengeluarannya seperti apa? Dihitung. Haroto nan awak nawo dah, cenah pulo baistilah dah, Buya. Bonang saolai kan diuku, ponjai sabatang kan ditimbang. Wakatu itu makolah tontu, haroto awak, haroto urang. Kok di dunio tolok baporang, kok di dunio basakori urang, kok di dunio tang basijingkang, di akhirat torang bandorang. Di dunio tanah nak lapang, di dunio umah nak godang, kok pitih nak ponuah kalosang, haroto awak, haroto urang. Besok dipertanggungjawabkan. Laweh awak nawo tanah, permasalahannya bukan laweh doh. Ado tanah urang di tanah awak tu. Ado tahu awak tanah urang sajangka. Montang pagaran. Kini urang maliau paga yo ndak, pok tok tonga ko deh. Siko ndak bapaga jo tanah leh. Nyapo leh, Buya? Nyo kabau lah marajalela. Paga di muko, bukak dek lakang. Ayo tak iyo, lah payah anceh daun pisang. Lah baya, lah payah manceh kunik sabatang. Ko KTP petani daun kunik, KTP petani daun sorai, KTP petani bayam. Awak nan salah ro kabau. Nah. Awak nan salah ro kabau. Nah. Hah? Panen, kabau tu ndak ado salah lah. Namo jo kabau. Nah, kabau tu rumusnyo ALS. Apo rumus kabau ALS? Asal lai salasai. Abe asal lai salasainyo, asal pauik. Asal pauik nan di urang, nan di awak, emangnyo? Emangnyo gue pikirin? Nah, besok, ha, haroto, kabau ditanyo lo, yang punyo kabau. Tanyo. Yang punyo kambiang, tanya. Apo tanyo? Kambiang tanyo? Ndak. Kabo tanyo? Ndak. Sapi ditanyo? Ndak. Sapo? Ha. Eh, bapo namo kabau? Limo. Ado makan daun pisang urang dek, eh? Ndak. Apo tando? Sabab kabau den dalam kandang ndak ka mano juo doh nyo. Kabau dalam kandang ndak ka mano juo doh. Makonyo, lama perhitungannya, lama hisabnya, sampai jelimat, sampai babuti sodoh. Dapek, aman. Tapi kalu leh, nah, wah, tanah tu kata Nabi, siapa yang bermasalah sejengkal tanah di muka bumi akan menjunjung bumi tujuh lapis. Urang malia paga kini condong main catur. Bainsuik-insuik. Main catur kan ketek-ketek insuiknyo. Kalau pion kan ketek-keteknyo. Tuka paga taun iko. Tuka lo taun isuak. Tuka lo taun isuak. Akhirnyo, lah jauah bana, kosong uwa lah mandang je kek nyo. Ha. Nengok uwa mandangnyo takuik leh, jongo dek uwa. Tak maaf dek uwa, uwa. Apo doh? Ngonang paga kami cako uwa, ha. Tu kone tanah uwa, sudik tanah uwa, ha. Bapo ajak ado uwa, uwa cako elok lah. Calan ndak apo juo doh. Kan cando itu kojo kolin jak dulunyo nyo. Ndak kolin jo amak kolin tu ai cando itu juo nyo. Duyan tu ndak nanam ado kini lah pindah. Onta pun duyan dah pindah ka? Onta? Onta pagaran. Ah, dulu ada lagu Mansur S, apo Buya? Pagar makan tanaman. Kini apo Buya? Pagar makan tanah. Besok yang punya akan diazab dalam tanah. Yang bermasalah dengan tanah, disopik dek tanah. Makonyo Bapak Ibu jamaah berbahagia, masalah tu ado lo urang kayo ndak bermasalah, sok Buya, ada orang yang harta kekayaannya dia habiskan untuk agama Allah. Muik MD, ah. Contoh, maaf, MD awak almarhumah Uruba batanah. Bapo dapek dek uwa pahalo, sojak mulai MD ado buek leh. Melahirkan anak yang baca Al-Quran, pandai azan, pandai ngaji, pandai solat, setiap dia lakukan, mako uwa tadi nemos, ya, Masya Allah. Makanya, habis hartanya untuk di jalan Allah. Contoh lagi. Ada kisah inspirasi ko untuk awak sama-sama. Apak amak ko iduik biaso-biaso ajo nyo. Ampek-ampek lapan, lapan-lapan nan boleh. Dapek-dapek tok makan, kok makan pajan ngokeh. Nak buliah dapek boli-bori. Pakan nasi tu mi toge, lado podeh, obi kambih, sakakali lado kambih. Yang apak cako, walaupun dia biasa-biasa saja, asal mamboli barang, tiok mamboli, boli duo leh, tiok mamboli, boli duo leh. Boli samangko, boli lo duo buah deh. Inyo di umah baompeknyo. Anak baduo, inyo laki bini. Boli duyan, boli lo duo pokok pakau duo. Ciek tu inyo makan dati umah, ciek tu sadokah deh. Ai ko moli samangko, urang muko umah dapek, so urang balakang umah, pokok urang kaliliang umah buliah. Sudah tu nemo lah apak cako urang tulak. Dibolilah motor duo buah sakali boli deh. Basusun, tibo motor duo buah. Apo kato anak ayah? Kalau samangko ayah boli duo, ndak kami tanyo doh. Kalau duyan, ndak kami tanyo. Makanan, kini boli mobil ayah duo, tok siapo? Kato ayah, cako ciek tok pakai dayan di dunio, saciek untuak kendaraan dan di akhirat. Bapo caro ayah tu, yah? Kami lah nawo kami mobil. Kini ayah boli duo ciek tu ayah pakai, tu ciek ko? Untuak kendaraan den di akhirat. Cunapo caro tu, yah? Yang den pakai kulak kamudiak pagi potang siang malam kok ka pasa ka mano pai? Kok mati den sok ya abih mobil ko dek kalian. Kok usak mungkin kalian compang, kok sagalo macamnyo, mako abihlah guno tu adan kendaraan cako. Tapi yang saciek ko akan manjadi kendaraan wak den di akhirat. Cando apo dayah, mobil ko dayen boli ciek yo, mako den impakkan, wakafkan, sadokahan lah ka masojid. Untuak ambulan, untuak kaparluan masyarakat, apo juo lah, mako ambo wakafkan iko. Salamo mobil ko dipakai, maka akan manjadilah kabajikan dayen sok ko lolo mati. Taponuanglah anak cako mandanga. Apo kato anak? Yakin ayah doh, yah? Kato ayah, hakul yakin. Di ati lah pun yakin lah. Maka inilah orang yang hartanya habis, tapi untuk jalan Allah. Hasilnyo untuk siapa? Dari kita, oleh kita, untuk kita. Makanya orang menyesal nanti, yang mano buya, haroto habis banyak nawo. Buek umah godang-godang. Nyo kini itu lo ngetren dunio kini. Kalau potok tonga ko ndak ko doh. Kalau daerah lain, daerah mano? Apo doh buya? Ngetren lo kini. Basa indahnyo macam apo? Urang kini mambuek umah tang sagodang. Tapi dati umah cuma duo tigo urang. Urang dulu godang umah. Dek apo? Anak banyak. Tujuah, lapan. Bapo anak tu? 12. Bapo anak mak? 13. Bapo anak bang? Lapan. Bapo anak tu, pak? Tujuah. Dulu sangik nak nyabuik namo anak ah. Kini, bapo anak ah? Baduo. Bapo anak? Tigo. Bapo anak? Baanam. Baanak panjang ajo nyo. Kalau kini banyak anak cemek, kawan. Mako dibuek dang dulu umah godang-godang. Nyo anak dulu ndak pajajang doh. Sajauah-jauahnyo bajalan, kalau lolok, nan padusi tetap di umah, nan kalaki, kok ndak di balai, di surau. Ado juo sampai kini, warisan urang dulu sampai kini lolok di balai tu leh. Tu warisan dulu tu. Tapi kalau kini buek umah godang-godang, dati umah lah jarang, anak nawo sapasangnyo. Sajak TK sampai SD, SMP, MTS samo awak anak tu. Tapi kalau lah sakolah pasantren, ah, bantailah anak ka SD Plus. Bantai jam 6.30, japuik beko lah jam 4 atau jam 4.30. Alah, masuaklah anak apo beko, alah godang anak lah kuliah. Sudah tu lah buah anak di urang. Nan padusi lah babini. Tantu tinggal, talabiak. Yang padusi lah balaki. Nan kalaki lah babini, nan kalaki tantu pindah. Pindahlah ka umah bini aleh. Nan padusi ko dek laki lai basoki, balajar hidup mandiri, mako tinggalah di umah pulang pokok. Abih pulang pokok tu nyo. Satu-satu uwo di dapu, dua-dua datuak dateh bongku. Tiga-tiga jarangnyo batomu, satu, dua, tiga batomu bilo parolu. Nyo baa, uwo kalu di dapu. Nan datuak kalu di ruang tamu. Kadang nyilau ka dapu. "Oi, nasi." Awonyo lo, makan dak? Nah, laki makannyo pajalan nah. Tingga lah Datuak sorang. Mano ko ko? Pai ka rumah si anu tu ah. Lah 2-3 ari ndak basuo-suo. Akhirnyo, maningga ciek lah. Makanya penyesalan akan terjadi di saat awak di dunia je, lah sorang lah longang awak, apo lai dalam kubur. Di dunia salongang-longang awak di dunia, danga jo onda mangalason, danga jo urang lalu, danga jo urang maimbau, ado jo sakakali baso Jawa, tapi di salongang awak dalam kubur, apo nan awak arongnyo? "Assalamu alaika ya ahlul kubur." Urang nan lalu di kuburan. Yang di masajik, apo nan urang? "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minin wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Ah, itu tu nan awak arongnyo. Di saat awak ndak nawo modal untuk kembali ke alam kubur, inilah yang jadi masalah. Jadi penyesalan awak yang kedua, siapa Buya? Orang tua yang anaknya banyak, tetapi saat mati tidak mendapatkan hasil dari anak tersebut. Apo hasil dari anak tu? Lah mati awak ya, apo hasil dari anak tu? Hasil yang paling ringan. Doa. Ya, au waladun soleh yad'u lah. Kalian memiliki anak yang soleh yang selalu mendoakan. Balimo anak awak badoa tiok sudah solat. Limo kali saharinyo badoa. Limo kali limo, lah 25. Abih ko basadakah lai ka masajik. Baik dek 10 ribu diniatkan deh. Ya Allah, sampailah pahalo sadakah ko ka amak den, ya Allah. Sampailah pahalo sadakah ko ka ayah den, ya Allah. Jan ditanyo lai, sampai deh Buya nyo. Ya dulu kini lah hebat lo kaji. Ah, sampai doh nyo. Citong pai Mokah dek kah. Ah, pai Mokah ya nampak gambar di Ka'bah sampai tu. Itu urusan Allah. Abih ko baco Quran am. Sadaqallahul azim. Ya Allah, sampailah pahalo baco Quran den ko ka amak ka ayah den yang lah maninggal, ya Allah. Masya Allah. Napek awak, Pak? Napek awak, Bu? Abih ko lah sudahnyo badoa, lah sudah basadakah, lah baco Quran, ah. Tak pulo, Buya. Dia melanjutkan ibadah amak, amak rajin ka masajik, ayah rajin ka masajik. Ado tawin dek anak nan cando itu dah. Napek juo awak. Tapi di saat anak yang kita lahirkan, kita besarkan, kita didik, kita biayai, sampai awak lah cacondo lah towok deh. Tapi arok kek nan lai, come kek nan tido. Di dunio awak lah masai, akhirat tambah cacondo. Nan sorang ndak samayang. Nan sorang ndak juo. Ujuang bisuak apo? Summa latus'alunna yauma izin anin na'im. Bobannyo doh ka awak, oh tanyo, "Bapo anak waang? Bapo anak?" Indak itu ditanyo dek Allah dek awak doh. Bukan jumlah. Kalau jumlah tantu dek Allah nyo. Tu apo tanyo dek Allah? "Ya si Pulan, ya si Pulana, engkau aku titipkan anak empat lima orang. Lai sumayangnyo, lai pandai mangajinyo, lai baribadahnyo." Itu tu kan awak jawab tu. Siap jo lah jawaban. Lai samayang anaknyo, ndak samayang doh, ya Allah. Nyo pun ndak samayang, ndak mau jago doh. Kalau awak dulu, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imbau dek ayah sakali. Ndak duduak dah. Imbau dek amak sakali. Ndak duduak dah. Masuak nan katigo kali. Bapo lah? Dirus dek lah. Abih dirusnyo. Weh, jago ndak? Ha, tibo ayun lah. Nyo dulu kan ndak batilem lolok tu mah. Basalah piok tu. Nyamu lah beko, goyong lah pakai malam ni, oh. Kini nan anak lolok pakai sipiring bek doh nyo. Nah. Dulu lah, lolok talapiak ateh nyo bakapindiang lo tu. Lah sia-sia di pungguang dia pagi. Lolok lah tinipan cando itu jo, banyak lah bakapindiang lo, sasolo papan lah. Lolok lapiak umbai cando itu jo, tapi nan lolok tu lomak jo nyo. Bisa ndak awak jago? Diwi dia, dia apo dah Buya, supaya mereka tidak menyesal punya anak. Kini banyak nan ibu jago anak subuah. As-salatu khairum minan naum. Salat lebih baik daripada tidur. Apo ndak bajagong? Ibu ni pah, ndak mau jago, nyo lambek lolok. Aman awak di dunia, tapi besok kita akan bertanggung jawab. Sudah tu siapa lo Buya yang menyesal di akhirat nanti? Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Orang yang menyesal nanti di akhirat adalah orang yang maso iduik indak basadokah. Nah, basadokah dah. Takuik basadokah, enggan basadokah, bisuak nampak deh. Kosen kie godang pahalo sadokah tu. Kosen kie keutamaan sadokah tu. Indak amuah bajalan, bisuak mintak baliak, ya Allah, baliaklah kami ka dunia liak. Nak buliah kami basadokah. Wakatu iduik, lalu kau tak impak senyum aji. Senyum apa? Senyum itu sedekah. Jadi senyum ikek kotak tu. Besok basuh kotak dari rami laju kami suak. Apa kau senyum panjang je ke awaknyo kotak tu? Nah. Di saat orang dulu apa namanya? Orang dulu peluang bersedekahnya banyak. Contoh, babuah pisang ah, babuah mutan ah, babuah makanan ah, sagalo macamnyo. Begitu nobang pisang. Mak, lah kuniang pisang, Mak, ari Salasa, tobang, porang, ari Kamis, bok ka masajik, urang wirid. Kini, sojak sikik patamo ka pasa lah. Sampai nan cicik. Lah tigo kali lo ka pasa lah. Ndak laku-laku dah. Abo sadokang deh. Lah kuku. Abih lah kuku nya. Lah tangga di apo tu. Di sikik eh. Ha, bo sadokang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo dah wah? Ah, kede. Ah, sabuik ka mak ko mah ado pisang di. Lah busuak mah wah. Eh, ndak dah busuak dah, dah di itam nyo. Eh, isi elok lah dah kau, ancak buek lopek dah, sabuik ka mak ko mah. Ndak payah ngubah alih ame jo, jo kulik jo kalinyo nyo. Nah. Nyo kubak, namo kubak leh. Letak tu dah ambil je lah, abih topong jadi. Jadi godok deh. Ako dibuka masajik deh. Nan namo dikubak babetu ngumbak deh, ha. Ha. Lah sabalik lah banyak nan tingga pado nan tamakan deh. Dulu ah. Makanya urang dulu semangat sedekahnya tinggi, semangat sedekahnya besar. Kini itu tu nan kurang leh. Jankan ka urang lain tu, inyo sandiri indak amuah nikmati leh. Apo contoh, Buya? Inci lauak. Dapek bawang gadang ko dek eh. Nan kato laki, buek aia asam ko, buek ompok ko. Nan kato bini, "Pak, 50 piti tu, Bang, nyo." Ah, dibawa ka pasa dek bawang cako. Alhamdulillah, iyo tu dapek piti 50. Pulang apo bali deh? Sopek. Sopek alun pandai banang. Itu bali deh. Alamak, goreng lah di ijo ko nyo. La ilaha illallah. Bapo lah dek laki nan ndak bagigi makan sopek dah. Amnya, amnya, amnya. Ndak tantu tulang aleh. Salamak ado bawang tu. Ah, baju baganti jo. Sopek. Kok jo patin ganti lumayan juo lah. Nyo apo dek sopek mosiuk ko, Wak? Lah lamo Tanah Abang ko, sabulan bona aman ko. La ilaha illallah. Nikmatilah dulu. Nah, lah balobiah. Sakali laki napek lauak gadang tu nyo. Aduh, yan macam itu yo. Pokok lah bacakuak duo urang, bojo ka basuak leh. Lah bacakuak mah awak, duo urang cakuak dah nyo ko, tigo urang elok leh nyo. Tu bapun tigo urang ka awak, moleh dah nyo, tong ibu saurang lah kau nyo. Kalau elok, 25 tu yo. Tapi dek lah cakuak duo urang, moleh leh. Nyo duo urang kan limo urang si dah nyo. Dah. Kalau dulu lah bacakuak dah malu juo leh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di, Pang, Kak. Ado doh iyo nah, tapi lah bacakuak duo urang. Nio kalian leh, sogan nimbeng tu. Kini dek sogan mambeng tu mako buah ka paso sodo leh. Nyo rumah sababuiannyo kini laku balako. Sojak nan masak sampai nan mudo. Abih sajo masaknyo, duit masak laku jo duit mudo. Cuma nan manjua duit mudo ko paralu batanyo, duit inyo ambiak dek nyo. Kalau ambo yakin ndak duit inyo ambiak dek dah. Kalau duit inyo tantu ndak amuah. Ndak kan amuah manjua mudo dah, cak nanti. Cak nanti masalah ko. Dibuek dek batangkai-tangkai. Apo dek mudo baambiak bawa urang. Eh, abih dek bawa. Di mano batang ko dakek umah? Ado bawa ka umah, di tanah jalan bawa dah uwonyo nyo. Bawa ka tanah jalan ndak ateh kayu leh. Abih ateh tanah nyo. Candapa bawa? Duo kaki, itam palo. Kalau daerah ulak-ulak tu nyo, apo nan ini, Buya? Ubi. Pisang. Pisang. Jariang. Ah. Jariang ndak batua tabang dah. Bapanjek, aba gargaji di ateh. Aba turun jo tali ka bawah. Ado lo timbuti bawah. Ubi uwo lah macam itu yo. Ndak usah batang doh, isi jan bio lah nyo. Sudah kali isi tu, antak batang dah liek deh. Isuak agi pe uwo dah ka kabun. Apo dek kunyong dan ubi ko kalayu je. Pulang uwo dah lah mambiak kawung. Isi lah godang lah, sabab batang godang. Babo lah di uwo cako cabak leh. Oso kan dapek isi ubi sakawung. Ah, situ tegang dah. Tumbang. Apo nyo uwo ka iyo leh? Apo nyo uwo tu? Setan. Ah. Nah, nyo biaso setan. Buncik tak paruik oleh makanannyo. Dek manai leh lah. Apek lau kah? Iko tapian. Mbok jalo indak? Mbok kayi tido? Mbok tangguak apo leh? Mbok jayuang ndak? Pulang mbok lauak aje. Ha, boleh kopi lo iko dek ha. Kato bini, "Bang, mano bang boli ko, Bang?" "Eh, kalau nan zoki dah ko ndak bapintu doh." "Apo je ah?" "Ciek nan karamba cako ko mambu kato karamba tu nyo." Kalau zoki tu lah, lah dapek lah ba kopi lo weko dek mambu kato karamba. Eh, iyo nyo, Bang. Parah lo kapado urang lah ndak kau cayo kek laki rumahnyo. Dah. Biaso macam nah. Kosan laki bini cako ndak cukuik pakake tu maro pala ka kodai. Situ tibo di kodai nongan lah bini nan punyo lauak cako pidato. Yo maliang. Kau nan izin dah. Tumbuak apo tu isu. Pai ka dariak tangkok dek imau. Pai ka tapian tangkok ndak dek buayo. Jadi ulek dalam paruik. Apo, Kak? Tu ah, kau latang dek laki lauak ni kalau ma kuang tapian tu ah. Maliang dah urang. Nan izin dah. Awak kan dibaok ka paso untuak boli boriah. Sabar. Ndak tasabar lah kau nyo, lemah yung balako gini. Pulang lah. "Bang, lauak sapo Bang ambiak tadi?" "Apo baitu?" "Tio bini si anu kak mokak ah." Atau kok pai Bang ka dagiak, tumbuak dek, tangkok dek imau, pai Bang ka tapian. Tangkok dek buayo, ndak pai dagiak ko rumah jo mandinyo. Ah, artinyo, nyo apo dah, Buya? Inilah. Besok baru terbit penyesalan. Dan terakhir, siapa yang ka menyesal akhirat? Adalah orang-orang yang tidak beramal soleh. Samayang. Duo jo nyo. Kok ndak, inyo samayang, samayangi ti urang. Puaso, bali imau jo sotonyo. Sudah tu bilo soto lai? Ayo, dulu lai nyo tibo di masajik lai. Ancak lo baju podong puaso lai. Ah. Baco Quran bilo? Lah mati, dibaco urang Yasin. Ha, maka besok terbitlah penyesalannya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak-bapak, ibu jemaah yang berbahagia, inilah yang kita bicarakan pada malam ini, orang-orang yang menyesal nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita terhindar dari penyesalan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Nasrun minallah wa fathun qarib. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.